Hello guys, good morning. Silokolokké mane arík gípé émna pura mane ready la dubo guys. Gíkalain kamada arík tolopé esang dugla léta guys. Bela mane ngolu gíkal kamada kapé kapé luji silo mane direct omar dukkapé gíye arík témin kai ajoko mane, takpin mopin banam dung guys. Takpin mopin nikpoye. Nolu video dém end pé kalapé ngolu arík topéin kapé kapé idakji kapé kapé aríkém ila duji supak guys kapolapé. So guys, tractor sok mane sokadok bearing dé bella dung agot kodé émpila mane supak édém rekap gípoye guys, odokké aríkpé gíye. Guys, jega sém kato aipé kangkanna dung silo, jihetu mane pédong oin okela mane ongasula dung supak. Okolangé tani dé, igo. Nokkom langkang butan. Bearing. তিনিটা। আৰু? আৰু এইটোৱে কিমান হ'ল? হ'ব দে, ফোন কাটাই নাই নেকি? ফোন কাটাই নাই নেকি? To guys, petrol pump sopén gítak mane diesel ko bomkupé émna, jihetu mane dek ko dukpénam mane tula dé adai pé émna. To guys, bomna gídak supak. Yugomai nologi ríksuto bíin mane attar ko langkap gídak émna. Odokké tractor mosina mane mechanic dé ukum dém kinma émna guys, ngo gípotakku bím dekaiyupé émna. Guys, odokké gítak bungul tractor mosing ko, mechanic dé ukum dopé. Guys, odokké direct supak gílen yekubo, gílen gekula direct pé aríkpé gíye. So guys, bompé langkula elík dubo supak, elík gela potapot pé arík gílen pénam obo. Jihetu mane ngolu abun kaibé elík ladung. Guys, potapot pé ngoin dress change gela supak, direct aríkpé gíyebo. Finally guys, gílen dakbo ngo, baboi bí odokké dungné sé ngoluk kaibí, supak direct aríkpé píyebo guys, jopé ngoluk arík dém kapor atsin jihetu mane aipé téla dung émdak ngolu, direct pé ngoluk arík sok dugla mai mane tuluk gurila dukpai ajoko moteng kamdak. So guys, atsém kadu kabegé dubo nolu hémbu bottela dung kapé kapé iyebo on dugla son dugla mai son gípíla kapo pai ki hoy aru. Guys, odokké ali sémín kaigai dubo hémbu bukal dung mane dukan ko sein ngoluk arík gang kodein sémbu bukala dung guys. Kato ílíngém galíkta holeu mane, barikam bukaru dakbo kapé émdakgom mane poka galíng mílo kapé iyeson. So guys, bosor sok mane silo first time arík sok gílen nam, aipé mane íra dubo. Guys, lenné lepom dubo, odokké apne mane, modubam pom dubo, ngolukké guys, deri ai kabo. Kotiangin muta kabo guys, lepanam mo odokké. Finally guys, ngoluk arík dobo píngatakbo supak, supak doma dumpé dugbom yébo. Jihetu mane ngolukké esang dugla létak, metu lepomai dubo akédé, kumprí doru lengab yébo ngolukké guys, aipé deri dubo. So guys, ngoluk arík dé sokké lang élé ngoluk koyok dugapongko aliyolopé, kaigai dupé tractor dé murélé dung, sé ngo guys murso kipakla dung. So odokké magbo bulukké sin mane, ngoluk kérang dé, bí ali pakatil dungai bulukké tu lekanai dubong. So guys, élé kampo kampo nélé nolu kaik dupé, élé actually mane okkosin ma élé acche pang mane, acche aipé mane tedung, sopé, hopé mane aipé tela gídung supak, ané acche mane te blogla. Katong kata ibu pura ardan ata ibu. Takla ase goi. Takpuran. So guys, odokké ngo gíla gítukunam atai bí kabegla mane gogatak, jihetu mane bísin ekeyop gílangkubo émna lula. Time sin mane, etang kabo, supak kan kangkubo guys, ngoin gídakkubo, ngolukkin dugam tobo tractor jihetu. Siro telai dunga, atai. Tolopé? Oh. Taleng kele bomine. So guys, sébo ngoluk abu dé lokké, hokké singkola gípaiku, siro aipé tela dunga émdang mane sok ngo gímala kintoma. Odokké mane guys, abu sokki mane aipé ngolukké problem dak, mane jihetu mane ngolu algil dutum sin aipé mane deri pé apiném dobek dang mane kapilake, apin bombi nein mane singkola mala gílat dakku, jihetu odo ngolu mengela gípa dakku mane. Dupo tayo singka photo. Dupak muloka. Odo, odo boi. Alpo tension la ngo tumana. Borik sueku. Ayo mo pusu to. Kamabo, last. Last. So guys, asi aipé bottle lung, abung sungkung pune. Roko. Wah. Etang kabo gitu ku. Gítakkubo. So guys, mane supak ajjoko apinko dorapbo aiku, jihetu mane arík diyém aipé apin konodang mane, ngo sin aipé kononggel gítakku mane, aipé dorapboye.